Ich alleine. Du wullt alleen in't Water stellen? Ja. Denn pack de mal ut. Denn kannst du de nämlich hier rinstellen. Ik bün plattdüütsch opwussen, ik kunn fröher gor keen Hoochdüütsch. Dat, ja, dat is eenfach Heimat, ne? Dat is ganz normal, dor wo du halt to Huus büst, egal wo du hengeihst, wenn du wedder torüchkamen deist. Ja, dat is ganz normal in de Kopp verankert. Ja. Smecken die goot, die Eerdbeeren? Ja? Simon ist Connys bester Freund. Gleich nach dem Essen ruft sie ihn an. Sie fragt, ob er morgen nach der Schule mit ihr Pizza backen kann. Also ich bin zwar hochdeutsch aufgewachsen, aber Theresa erzieht Stella plattdeutsch und das finde ich einfach gut. Das ist für die Entwicklung klasse und auch dafür, dass sie später andere Sprachen noch schneller lernt. Kannst du mit Papi lernen vielleicht. Ne? Ja. Ja.